Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 4 di mei. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Jannerey Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Prome Minister ta anuncia cu frontera maritimo entre Aruba y Venezuela ta habri oficialmente. Tambe, Minister Ursell Arends hunto cu varios instancia a bay mira e situacion di e dump ilegal na Matadera. Ademas, den fin di siman aki Santa Rosa lo tin su open dag. Como tambe, Dòkter Horacio Oduber Hospital ta logra un paso importante cu AMC Amsterdam. Y den internacional, Rusia ta sigui culpa Ucraina p'e atake di drones contra Kremlin cu e obhetivo pa mata presidente Putin. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Desde prome di mei fronteranan maritimo cu Venezuela a habri oficialmente. Despues di hopi deliberacion y negociacion, na unda cu a yega na palabracionnan concreto cu Venezuela di e condicionnan, e frontera maritimo cu Venezuela oficialmente a habri dia prome di mei. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a indica cu e frontera aereo ainda no tin fecha pa habri esaki y pa esaki ainda falta hopi negociacion y deliberacion. Entrante dia promé di mei e fronteranan marítimo ku Venezuela a habri ofisialmente. A tuma basta tempu di negosiashon, di deliberashon pa nos por yega na e punto aki i yega na palabrashonnan konkreto ku Venezuela bou di kua kondishon nos ta dispuesto pa habri e frontera marítimo. Pa loke ta e frontera aéreo esei sí no tin ningun indikashon ainda di fecha i nan tin hopi trabou pa hasi ainda, hopi negosiashon i deliberashon. Pero pa awor aki nan frontera maritimo a habri entrante un di mei. Claro, tin condicionnan hopi, hopi estricto, pasobra e ta importante pa nos tene un bon control. Entre otro, e barconan cu ta bin for di Venezuela ta bin bou di un agencia di Aruba, pues un barco no por lanta un dia bisa ami ta bay Aruba bay bende fruta, berdura, no. E mester ta riba instrukshon di un agensia aki na Aruba i bou di responsabilidat di e agensia aki na Aruba. E hendenan ku bin den e barko nan por keda 48 ora Aruba i despues nan ta bai bèk. Nan no por sali for di e tereno di waf, nan no tin visa pa por drenta Aruba, pues tur esakinan ta kosnan pa tene kuenta kuné. Na momentonan aki, te ku awor akinan no tin ningun barko ku a yega si ainda. E fronteranan ta habrí ofisialmente, pero nos no a mira ainda ku e barkonan a ègt hasi uso di dje. Claro, pa cumpli cu tur e papeleo, tanto di banda di Venezuela como di banda di Aruba, ta tuma su tempo y esaki tal vez den e proximo dianan nos lo mira cu nos por bay cuminsa importa fruta, berdura, comestibles, materialnan di di construccion, ohala tur na prijsnan hopi mas barata cu nos ta hayando awor aki y cu por yuda nos alivia e peso di costo di bida halto cu tin na Aruba. Cu poder di Dios nos ta logra cu dentro di poco e barconan aki ta cuminsa bin. E palabrashonnan ku nos a hasi ta di tal índole ku nos tin tur konfiansa ku e ta sigur, e ta safe pa hasi e pa habri e frontera marítimo i awor akinan siguientemente nos ta bai traha riba esun aéreo. No tin un fecha ainda si, pasobra esei ta algu ku nos tin ku regla hopi bon promé. I pa kontinuá ku e plan di gobernashon i trese un bida den sentro di siudat, awe mainta Minister di Ekonomia, Geoffrey Wever, huntu ku Greg Peterson di Free Zone Aruba i Giovanni Anthony Di FCCA tabata di bishita na e siguiente oficina di Free Zone. Edificio aki ta cuadra cu e vision di Minister Wever y na mes momento ta yuda Free Zone baha su gastonan operacional. Free Zone Aruba NV. cu ta un entidad estatal, un compania di cual tur su accionnan ta ta den man di gobierno di Aruba, ta bay reubica su mes pa centro di ciudad. Pa basta tempo Free Zone ta pasando den momentonan momentonan challenging financieramente, ta busca manera pa baha gasto e parti operacional y e ora a bin e idea pa reubica na un un sit un location cu gastonan menos halto y nos a bisa e ora nos kier pa e pas den e vision di gobierno di Aruba pa ubica nan den centro di ciudad y Free Zone e ora a haci un sondeo pa wak kiko e posibilidadnan ta y hunto cu FCCA e ora a logra e edificio mitras cu cu ta suitable pa e oficina di Free Zone y a cuminsa cu e proceso di remodelacion. Awor nos a haya un rondleiding chikito y ya mi ta hopi contento pa wak cu un entidad estatal ya tambe ta kere y sigui e vision di gobierno di Aruba pa inverti. y revitalisa e centro di Oranjestad y tambe pa wak cu un instituto financiero manera FCCA, cu ta un stakeholder hopi importante den nos economia, tambe ta support e vision di gobierno pa revitalisa e centro di Oranjestad y ta duna su cooperacion pa e ora Free Zone por haya su location nobo den centro di ciudad aki na Plaza Niki Habibe. Nos a haya un chance pa sinta cu FCCA y nos a planea henter e asunto aki. Nos ta cla pa 1 juli, nos ta full operacional aki na Oranjestad. Anto, henter e asunto aki a bin na vigor, paso nos ta buscando un otro caminda pa bay. Y den gesprekken cu nos minister, a yega na e filosofia cu nos tambe por draag bij na yuda Oranjestad, e centro di Oranjestad. Anto, awe nos ta e prome cu asina leu caba cu den 1 of 2 luna caba tur cos ta cla. Pa nos ta un win-win situation, paso e ta yuda nos tambe baha nos gasto, e ta yuda nos modernisa nos sistema, e ta yuda nos echt trece hende mas, ban bisa, inversionista mas bin den nos caya grandi tambe pa wak kico Aruba tin di ofrece. Nos FCCA ta sumamente contento cu nos por contribui cu gobierno su vision pa e desaroyo di centro di ciudad. Nos tin diferente propiedad den centro di ciudad, unda cu nos ta trahando, cooperando cu gobierno, pa con nos por trece mas hopi departamento di gobierno pa ubica den edificio. Dus dentro di par di luna, mi ta kere, nos ta mas leu, nos lo por anuncia mas tur otro edificio cu nos tin, cu nos ta cooperando hunto cu gobierno, y pa nos ta un suma placer cu nos tambe ta contribuyendo asina na economia di Aruba. E vision di gobierno ta pa trece mas hende posibel back den centro di ciudad, trece bida back, personanan cu ta traha y personanan cu ta traha lo bira cliente pa horeca, pa restaurant, pa bar, pa tur otro negoshi den centro di ciudad y asina nos ta purba di crea un centro vibrante atrobe. Y mi kier di momento aki caba gradici Free Zone Aruba NV pa support nos, kere den vision di gobierno y coopera cu e proyecto aki y tambe FCCA como stakeholder importante pa coopera cu nos y ta partner den e proyecto aki. Diahuebs mainta, Minister di Husticia y Asunto Social, señor Rocco Chong, a reuni cu Adviescommissie Huiselijk Geweld, un comision cu obhetivo ta pa brinda conseho riba e topico di abuso domestico. Manera ta conoci, algun tempo atras, Ministerio di Husticia y Asunto Social a firma un MOU cu Fundacion contra Violencia Relacional. Basa riba hecho nan cu ta enfoca mas riba parti di abuso domestico, specificamente parti di registracion y educacion. A base di esaki a palabra pa institui e Comision Adviescommissie Huiselijk Geweld. E ta hopi importante, mi ta sumamente satisfecho di e avancenan cu nan a haci, vooral pa loke ta trata avancenan den cuerpo policial. E representante di cuerpo policial, señor Leer, a presenta e proceso con nan ta bay hinca esaki den otro. Hopi importante tambe, con cada stap di e proceso aki tambe wordo uiteengezet den e organisacion pa di forma ey na prome lugar por brinda un miho servicio na victima di abuso domestico, pero hopi importante tambe ta tene cuenta cu e parti di registracion y obviamente tambe cu e parti ora mester presenta e caso aki dilanti un hues. Pa e motibo ey tambe tin diferente otro desaroyo andando, tin dos mediconan forensico cu sigur tin un rol hopi importante den esaki tambe. Banda di esey e demas stakeholders tambe a presenta otro speerpunten cu ta importante pa e comision aki, e capacity building, dus opleidingen. Ya caba tin un opleiding a wordo diseña specificamente pa cuerpo policial, entre otro tambe, cu un training pa tur e polisnan pa di forma ey crea e concientisacion tambe riba e topico aki. E siguiente stap nan ta cu nan bay traha un mapa y den e mapa aki tur e diferente servicionan cu tur stakeholders ta brinda pa victimanan di abuso domestico ta bay wordo manera ta bisa Hulandes in kaart gebracht y di forma ey tambe tur victima sa unda nan por acudi, pero hopi importante tambe e mapa aki tambe wordo comparti tambe cu tur e diferente organisacionnan pa di forma ey cada organisacion por brinda un miho servicio tambe na e victima. Y por ultimo, ya caba ta trahando, nan ta trahando riba dje, un mapa con pa bo mester verwijs door e victima, un referral pathway manera e ta wordo yama, y di forma ey tambe bo ta brinda miho servicio. i obviamente tambe e kasonan lo haña mas mihó atenshon. Sumamente satisfecho e komishon aki. Awor aki e trabounan a terminá, pero nos a disidí awe tambe ku ta prolongá e komishon aki pa di e forma ei nan sigui traha riba e diferente otro produktonan ku tambe ta nesesario. Di mi banda mi ke gradisí e komishon. E komishon ta konsistí di diferente stakeholders, bo tin CEDEM ku ta forma parti di dje, Bureau Sostenemi, Fundashon Kontra Violensia Relashonal, pero tambe HIAS i obviamente for di nos ministerio tambe i e i Kuerpo Polisial, klaro, i e komishon aki ta bai wòrdu ampliá tambe den futuro serkano. Djaweps 4 di mei durante oranan di mainta diferente instansianan a uni huntu pa atendé ku e situashon di e dump ilegal na Matadera. E área aki for di hopi aña kaba a bin ta okashoná molèster na henter e bisindario i último a wòrdu sendí na kandela kual ta trese peliger pa no solamente e área di Matadera pero tambe medio ambiente. Minister Arends a presentá na e sitio unda a konstatá molèster i peliger ku esaki ta trese kuné ora siudadanonan konsientemente hasi desishon pa benta nan desperdisio afó na lugánan ku no ta asigná pa esaki. Nos ta den área di Matadera, por sierto den e último dianan e área aki tabata hopi den notisia, mirando ku e ta wòrdu usá komo un dump ilegal i esaki a wòrdu sindí na kandela ku a trese un molèster pa henter e bisindario. E departamentonan di gobièrnu tur a uni forsa, tantu Bureau City Inspector i alaves DOW, pa kita akseso na e dump ilegal aki i alaves a hasi e área limpi. Mi mester bisa ku di parti di sektor privá, tantu Dijkhoff Cleaning Services NV, Torres i Ecotec tambe a uni man pa asina kinanan Ecotec a provide kalichi, Torres a hasi akseso na e tereno pa asina kinanan Dijkhoff Cleaning Services, tanto Frank i Jivanka por a hasi uso di nan ekipo, mi ta mas ku tur kos riesga nan bida pa atendé ku e kandela ku a sende den e burako den e dump ilegal aki ku tabata krea un molèster pa henter e bario. Un mensahe sigur ku mi kier manda na e komunidat di Aruba ta pa ban hasi uso di e lugarnan ku ta asigná pa depositá bo desperdisio. Esaki, dump ilegal, ta algu ku no ta akseptabel den nos komunidat I di akinan kaba mi kier a hasi un yamada na e komunidat di Aruba pa ban tene Aruba limpi, ban tene e área akinan limpi. Mi kier a finalisá na gradisí tantu Bureau City Inspector i alaves DOW pa e tremendo kolaborashon pa asina kinan hasi e área limpi i kita akseso na e área, na e dump ilegal akinan dor di blòkia e kaminda ku blòkinan. I mi kier a gradisí tantu Dijkhoff Cleaning Services, Torres i Ecotec pa e tremendo trabou, tremendo kolaborashon pa nos por a trese alivio na henter e bario akinana. Ora nos bolbe, Santa Rosa lo tin su open dag den e fin di siman aki. I tambe Aruba Lions Club ta kompartí ku Aruba un proyekto nobo pa e komunidat di Aruba. Nos ta bèk mesora. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Super Stay Vinyl Ink from Maybelline, New York. Shake up your long wear with No Budge Vinyl Nudes. Up to 16 hour formula. Defies transfer. Super Stay Vinyl Ink from Maybelline, New York. Y danki pa keda cu nos, televidente. Siguientemente, Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, ta ilustra su siman di trabou. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Djaluna a tuma lugar den Parlamento di Aruba un reunion cu awor yama pa parlamentarionan di oposicion riba e topico di costo di bida. Prome Minister y demas minister a elabora riba e origen di inflacion riba nos pais y a presenta tur trabou y esfuerso cu gobierno ta haci den cuadro di mehoracion di poder di compra pa comunidad. 25 di april tabata Dia Internacional di Concientisacion di Alienacion Parental. Riba e fecha importante aki y pa mustra solidaridad cu e derecho di nos muchanan, Bestuurskantoor hunto cu Kids Right Empowerment a sende luz blauw simbolico pa concientisa comunidad riba e tema aki. HIAS ta e organisacion cu ta asisti Nacionnan Uni aki na Aruba den cuadro di refugiadonan. Y recientemente nan a presenta un estudio cu nan a haci riba e tema di violencia basa riba genero. Prome Minister a hiba palabra na e ocasion gradiciendo HIAS pa nan cooperacion y colaboracion continuo na gruponan vulnerabel den comunidad. 10 persona a ricibi Condecoracion Real 2023. Su Mahestad Rey Willem Alexander ta reconoce trabounan boluntario extraordinario di ciudadanonan ehemplar di Aruba. Pabien y danki pa boso servicio na comunidad. Aruba a tene un bunita celebracion di Dia di Rey. Manera cu ta custumber, tabatin diferente presentacion di muchanan. Prome Minister a expresa cu tabata bunita pa mira cuanto mucha a participa. Danki na lidernan y mayornan pa stimula nos muchanan. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Den un otro informe, den un entrevista cu Richenel Stamper di DPL, e ta splica riba nan curso cu nan tin cu pa yuda hende traha CV. Tambe ta splica cu dia 6 di mei awo nan lo ta yudando tur cu mester di un update pa nan CV. Señor Stamper ta sigui elabora. Mayoria hende cu ta bishita DPL hopi biaha no tin un CV up to date of no tin un CV conforme e standardnan moderno cu ta conta awendia of cu ta pisa pa bo por haya un entrevista di trabou. Mester bisa cu riba mercado laboral n'e momentonan aki e ta practicamente imposibel pa haya un trabou si bo no tin un CV den bo man digitalmente. Si bo wak bon tur adsnan riba Facebook, riba social media, tur ta bisa manda bo CV digital na tal email, ante ora nan ta considera pa bai wak si nan ta bai papia cu bo. Awendia loke ta pisa hopi importante den bo CV ta tanto bo experiencia di trabou, claro locual bo a studia, bo background, pero principalmente bo actitud, locual nan ta yama e soft skills awendia, cu ta e habilidadnan di traha cu hende, comunica bon, ta representabel, responsabel, etc. Esey ta pisa hopi hopi awendia pa bo por haya un trabou. E CV ta manera di bisa bo business card personal, caminda cu bo ta manda esey adelanta. A base di esey e dunador di trabou ta haya un idea mas o menos ken bo ta y e por haci dos cos, e por traha na bo fabor den sentido cu bo CV ta bon, moderno, bon hinca den otro. E dunador di trabou ta bisa, Ok, mi ta duna e hende aki un chance, mi ta yam'é pa un entrevista. Si e CV no ta cumpli cu e standardnan, falta informacion, e ta laga hopi duda of pregunta acerca e dunador di trabou, hopi biaha e no ta ni bay yama mes pa un entrevista. Manera nos a pone den nos Facebook, nos a publik'ele, e cuponan ta limita mirando cu nos no por tuma mas cu tanto hende riba un solo dia. A base di e prome iniciativa aki nos lo evalua e ora y si nos ta bay haci mas dia si tin necesidad na esey. Pero en principio e prome paso ta cu e hende tin cu manda un email na e email menciona riba e advertencia cu nos a publica. Djeinan nos lo tuma contacto cune pa dunele e orario specifico cu e mester ta presente djasabra dia seis di mei. Bo mester trece tur documentonan cu bo ta pensa ta relevante pa trabou, Por ehèmpel, un ID, si bo tin un CV bieu, bo eksperiencianan unda bo a traha, ki aña, si bo tin diploma, sertifikado, karta di trabou. Tur eseinan bo ta bin ku nan e dia ei òf si bo ke fasilitá e trabou pa nos i pa bo, bo por manda tur eseinan den bo email ku bo ta pidi un afsprak. Eksakto. E ora ei ya kaba adelantá nos ta kuminsá traha riba esei Pa na momento ku bo yega akinan ku nos ta bai atendé bo, nos por traha mas lihé posibel i yuda mas hopi hende posibel. E deadline pa registrá ta djaweps 4 di mei, dus esei ta aki 2 dia. Esei kier men ku bo tin 2 dia pa registrá bo mes via email pa asina ei bo por bini na remarke pa bishitá nos riba djasabra 6 di mei. Dus e deadline ta djaweps awo 4 di mei. Y den fin di siman aki na Santa Rosa lo tuma lugar e Open Dag. Esaki lo tuma lugar djadomingo awor, unda comunidad di Aruba por bishita y haya un variacion di productonan local y fresco. Vocero di Santa Rosa, Randy Maduro, ta sigui elabora mas riba e Open Dag aki di Santa Rosa y tambe ta invita e comunidad di Aruba. Dia 25 di mart, si mi no tabata herá, nos tabata tin un pop-up market. Esei tabata pa nos fula tera wak kon esaki ta bayendo i konhuntamente ku e otro merkadonan ku tabata tin na Savaneta i esun na Nort. Esaki nos a hasié den kombinashon i bèrdat riba e djasabra ei hopi hende a sali i hasi kompras di produktonan fresko tanto na 297 na Savaneta i tambe na esunnan na Nort i logikamente esun di Santa Rosa tabata super bon bishita. Pero sigur atrobe dor di ku esei tabata asina bon bishita hendenan haye asina interesante ya atrobe e nos merkado, nos open dag di tur aña ta un gustumber ku nos ta hasié den luna di aprel. Esaki ta en konekshon ku selebrashon di Dia di Tera ku ta dia 22 mi no ta herá di aprel. Ya, atrobe tabatin dianan liber, esei no por a tuma lugar den luna di aprel i nos a hala e ora nèt pa e siguiente siman aki di mei, ku ta djadomingo awor 7 di mei kaminda ku nos tin nos Merkado Santa Rosa, nos open dag grandi ku diferente mas ku 30 stènt di di produktonan fresku, kumindanan krioyo akinan na Santa Rosa kuminsando for di nuebe or di mainta te ku 2 or di atardi ke men Djadumingu awor sali kas trempan bin bishita Santa Rosa pasobra ta ambiente sin fin. Nos ta bai tin musica den background, nos ta bai tin tendan di kos dushi, pasaboka, berdura, fruta, nos ta bai tin fruta, juicenan fresco, kier men un sin fin di productonan local fresco akinan den nos mercado manera ta e gustumber di tur biaha. Corectamente, si, biaha pasa nos tabata tin mas o menos 15 pa 20 Productor, productor local cu a bin pa ofrece nan producto, dis pa e pop-up market ey, sigur hopi hende a keda masha contento pasobra nan tabata tin e oportunidad riba un djasabra pa sali cumpra nan productonan preferi y sigur e biaha aki trobe, pero esaki ta e gustumber di nos mercado, nos open dag mas grandi cu nos ta organisa den tur luna di april tur aña en conexion cu celebracion di Dia di Tera. Manera bo bisa esaki ta kuminsá for di nuebe or di mainta te ku 2 or di atardi. Kier men ambiente sin fin bin pasobra tin dino jump pa e muchanan, tin un skina speshal pa e muchanan tambe. Mientras tanto e grandinan i mayornan por kana rònt hasi kompras di e produktonan fresko. Laga e muchanan disfrutá di popcorn, cotton candy, ta bai tin slide pa nan. Kier men un sin fin di ambiente akinan na Santa Rosa. Bin trempan pasobra kos ta mustra ku e ta bai ta hopi bon. Den un conferencia di prensa Aruba Lions Club ta comparti cu Aruba un proyecto nobo pa e comunidad di Aruba. Den cuadro cu celebracion di e fundacion su 75 aña di aniversario. Aki ta trata di un proyecto cu ta dedica pa sigui yuda e comunidad den necesidad, cu enfoke riba salud. Esta e Aruba Lions Club Health Fair. Magali Dijkhoff Arends di Aruba Lions Club ta sigui splica. E proyecto aki lo carga e nomber di Aruba Lions Club Health Fair y e slogan ta bay bira Be Healthy, Be Happy. Esey lo tuma lugar djasabra dia 3 di juni 2023 aki nan mes na Aruba Lions Club for di 9 or di mainta te cu 3 or di atardi. Dus, personanan cu no sa na unda Lions Club ta keda, nos ta na Engelandstraat 11, net tegenover di e tennis court di Eagle. Pues e meta di e proyecto aki ta pa nos mantene un comunidad saludabel ariba e parti medico, dus nos lo bay ofrece na esnan den necesidad e chens pa haci algun saminacion aki nan mes na Lions Club. Riba 3 di juni nos lo haci diferente chekeo akinan na club. Un di nan ta chekeo di wowo, den e caso aki nos ta bay tin un optometrista cu ta bay controla presion di wowo, e ta bay haci examinacion pa locual ta catarata y esaki nos tin un voluntario di Precision Eye Care cu lo ta akinanan den nos club cu su ekiponan pa por haci esey. I tambe ta bai tin e oportunidat tambe pa kontrol hasi chekeo di sanger. Tambe nos tin fepo ku ta lokual ta tin di aber ku oido. I banda di pafó nos ta bai tin nos Smile Mobil ku ta un proyekto di Aruba Lions Club ku ta un trailer ku nos tin bon ekipá. Nos tin e dos ekspertonan nèt banda di nos kidanan, nan ta enkargá ku e Smile Mobil di kual nan tur dos ta hasi lokual ta e reparashon di djente falso di nos hendenan, nan por hasi nan limpi, esei ta lokual ku mas nos ta bai konsentrá ariba dje, ariba e dia aki, dus nos hendenan por yega akinanan ku e djente falso, anto e lo wòrdu hasi limpi akinanan, e lo wòrdu revisá pa nos ekspertonan. I si tin algo ku mester wòrdu drechá, e lo wòrdu hasí, pero e lo wòrdu hasí, ban bisa, lokual ku nos lo por hasi n'e momento einana, pero e limpiesa sigur sigur nos ekspertonan di nos Smile Mobil lo bai hasi esaki. Resientemente por a nota un situashon difísil pa loke ta trata e pòmpnan di riol serka di e área di hotèl. Frank Benito di DOW ta splika ku nan ta haña diferente melding Specialmente den weekend entre shetor cu nuebor di mainta y ora cu bay pa haci un opname ta bin encontra cu pumpnan cu ta yena cu vet di cushina cu ta causa cu ta stroba e operacion di e pumpnan aki. Señor Benita ta elabora ariba e situacion. Nos ta encontra di diferente material, productonan cu ta wordo tira den riolering cu eigenlijk no mester ta eydenan y esaki ta causa cu ta tranca e pomp ku e pòmp no ta funshoná mas. Klaramente nos tin den kada pòmpgemaal nos tin dos pòmp, pero bo ta haña ku por ehèmpel si si mi bai bèk na e parti di vèt, e pòmpnan ta wòrdu sendí dor di sènsersnan, anto e vèt aki ta stroba e sènser i ora niun di dos pòmpnan ta sende. Den e parti di unda ku bo ta haña desperdisio ta wòrdu tirá den e riolering ku ta pega e pòmp, e otro pòmp Ta funciona, e ta keda funciona, pero tambe e ta depende kico tur ta worde tira, cu e ta pega e pomp y nos ta haña melding, nos ta sali, nos ta nos ta haci esaki limpi y nos ta bota e pomp bek den servicio. Pa loke nos tin den nos planesnan pa futuro ta cu nos ta bay modernisa nos sistema di alarma, dus unda cu por ehempel piketdienst por haña esaki directamente via su telefon. Ora ku un pòmp kai afó òf tur dos kai afó òf e nivel di awa ta hopi haltu den e pòmpgemal, pa nos por reageer mas lihé ainda riba e situashon. Aktualmente esaki ta sosodé dor di sentral, dus yama shen, dus hende ta ègt wak kiko ta sosodé i e ora ta yama. Nos ta haña di shen, nos ta haña di otro, nos ta haña di taksistanan, nos ta haña di diferente otro parti comunidad cu ta yama y nos ta sali y pa resolve e problema. Una bes cu nos identifica cualkier fout of melding, nos ta actua riba djele, antobra nos ta manda nos team pa haci limpieza, varios bia caba nos ta Hasi limpiesa di e vèt, tambe ku e awa ku ta subi riba kaminda, nos ta hasi esaki limpi, nos ta tira loke ta un produkto di citrus tambe riba e kaminda pa pa kombatí e mal holor. Mi tin ku bisa si babu ku e nos tin dieseis pòmpgemal, nos tin ongeveer 160 kilometer di riolering, anto e dieseis pòmpgemalnan aki nan ta haña nan servisio di limpiesa Kada pasa un siman. Dus, por ehèmpel, e siman aki nos ta hèndel ku tur djeseis, ta salta un siman, anto por e ora ei e ta bolbe ripití su mes. I nos nos ta pone spesialmente riba schedule e pòmpgemal dilanti Rio, dus pòmpgemal Palm Beach, i tambe e pòmpgemal di Saliña ku ta patras di Embassy. Resientemente por a tuma nota di un komunikado riba e tópiko di BBO. E komunikado aki ta menshoná ku Cuba ta na fabor di e BBO na frontera, lokual den pasado e organisashon a ekspresá kaba ku ta di akuerdo ku esaki tanten e ta bon strukturá. Señor Frans Ponson, presidente di Komersiante Uní Aruba ta elaborá riba e tópiko di BBO. E BBO ki, kòrda bon, e tin un Ku ku hopi hende ta lubidá tambe un komersiante ku ta bai pag'ele ku un komersiante legal, ban papia pa e komersiante legal, e komersiante legal ku ta paga su BBO fin di luna, awor ke ta bai paga na import por trek e af di biaha fin di luna. No mester si e produkto a wòrdu bendí pasobra tin hopi konfushon ariba esei. Tur loke bo a paga, si bo a paga mil florin na entrada, bo por kit'é di biaha fin di luna ora bo bai drag af na na gobièrnu bo BBO. Ken pa un komersiante legal e no ta supos di trese mas gasto. Pero, pero, pa nos buta e bon kla, hopi komersiante chikito na Aruba ku no sa ta struggle ku cash, tin ku prefinansiá e BBO kaba, e tin ku paga gobièrnu loke el a bende sin a bendé kaba, ku ta un problema pa hopi komersiante chikito, ke nos no mester lubida esei, ken komersiante chikito ku no tin e cash ei, tin ku bai banko, bankonan lo ta kontento pasobra nan tin ku habi credit line mas pa nan, ku si ta bai trese un gasto pa nan mas, so nan tin bai paga interes, ku esei tambe nan lo por tambe singa den prijs. Ke men, wak tin hopi kos going on ku esaki ku e no ta supos dilanti e prijs, pero mi no por wak kada ken nan sa ku un komersiante ku no tin e plaka pa prefinansiá gobièrnu e plaka, e ta bai haña den un gasto mas si, pasobra e tin ku bai fia plaka pa por paga promé ke bendé ya e tin ku paga gobièrnu e BBO kaba, maske ke por trèk e af. Pero ke men un komersiante ku finansieramente ta bon por trèk e af di biaha e preis no mester subi. Pa esunnan ku ta kumprando riba internet, kumpra Amazon i bende riba internet, nan awoki ta bai haña un 7% èkstra ku nunka nan no paga. Ku ta fair pasobra manera mi ta boi bisa, mi ta sigur i dem sa esaki pasobra tur nos ta grita, si tur hende na Aruba ta pagando BBO, kere mi ku nos BBO no lo mester na shete, e lo mester baha sigur. Pero dor ku tin hopi hende ku no ta kontribuyendo esaki ta pasa, pero E e e e ta un manera fair, pero tin hopi kos ku hopi komersiante no ta na altura di dje i nos tin ku informá nan bon promé nos introdusé muchu lihé ku konsekuensia ku den nan miedu nan ta kompartí ku fout i por trese un inflashon pa nan mes. E televidente keda ku nos pa bo haya sa enkuanto e operashon ku Dòkter Horacio Oduber Hospital a hasi. I tambe Departamento di Asunto Sosial ta presenta e tópiko di e luna aki ku lo ta Kriansa Kompartí. Keda ku nos, nos tin mas informashon. What makes the L'Oreal Vitamin C Serum different? New 12% pure vitamin C serum by L'Oreal Paris. When compared to a vitamin C derivative, only pure vitamin C can fight skin oxidation instantly. Skin looks up to 70% brighter. The new pure vitamin C serum by L'Oreal Paris. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan cronico no transmitibel, manera cancer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di sucu y colesterol. Si bo wordo acerca, no duda, participa. Bo informacion ta anonimo. Un mensahe di Departamento di Salud Publico y Ministerio di Turismo y Salud. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Danki pa keda ku nos televidente. Den kuadro di e koperashon entre Horacio Oduber Hospital i AMC Amsterdam a pone un paso importante un medio di omgekeerde uitzending. Den e kaso aki e pashènt no mester a bai den eksterior pa wòrdu operá, sea Hulanda òf Colombia. Sino a regla pa esaki pasa aki nana mes. E siruhano spesialisá a bula bin Aruba spesialmente pa hasi operashon aki na HOH i dor di rekuperá na Aruba mes den su propio ambiente kual ta mas agradabel. E pashènt no solamente ta rekuperá mas lihé, pero tambe ta perkurá pa un redukshon drástiko den gasto. E tipo di operashon aki ta rekerí un rekuperashon largu ku ta trese gasto haltu pa motibu ku e pashènt normalmente mester keda den eksterior pa un tempu largu. De operatie verliep eigenlijk en wel zoals het verwachtte. En dat is een ontstoken mat en die dan vast gevlakt zit aan bijna alle darmen in de buik. En die wil zoveel mogelijk darm sparen. Dus de eerste paar uren is zorgen dat je zoveel mogelijk darm van die mat afkrijgt. En dan blijft er over het stuk wat harde mat ingegroeid is en waar echt een gat in de darm gekomen is. En dat stuk um, van darm moet er dan uit, dat waren twee stukken apart. En uh, daar moeten weer darmverbindingen worden gemaakt en dan moet de buikwand weer opgebouwd worden, want je kan de buik niet open laten. En dat hebben we gedaan met een speciaal soort mat waar de eigen lichaamscellen weer ingroeien. Uh, en dat was de eerste keer dat dat hier gedaan is. Dus uh, ja, dat hebben Justin Smit en ik samen gedaan. En dat verliep voorspoedig. Uh, ja, heel bijzonder. Ik, ik, keek er ook enorm naar uit. Dus ik ben pas gisteren aangekomen hier en heel vroeg in bed gegaan om, om hier ook weer op tijd te zijn. En de voorbereiding ging heel goed. De samenwerking was leuk. eigenlijk was van alles mogelijk op de operatiekamer. dus ik was, ik was heel blij verrast hoe goed alles is georganiseerd hier. Dus ja, ja, was leuk om te doen. Awe nos a hasi den in kader di un nos ta yama asina un omgekeerde uitzending. Nos a hasi un operashon na Aruba hopi kompliká ku operashon di un tripa ku ta infekshon maya króniko. Normalmente un pashènt asina lo a bai wòrdu manda Hulanda òf Colombia pa un tempu hopi largu. Hopi gastunan ta te haltu i awe nos a disidí di hasi un hospital i e ta hasi twee nos a zorg pa perkurá pa e en bes ku e pashènt bai afó nos a zorg pa e operateur di Hulanda un professor a bin yuda nos kinan ku e operashon i nos a hasi e suksesvol awe mes na Hawa. Un operashon asina awe el a dura ongeveer sinku ora, kasi seis ora largu nos a hasi e operashon aki. Nos a hasi un bon voorbereiding, kasi tur material ta in-house, solamente e un specifieke matje, un maya specifico pa e soorte di operashon aki nos mester a bestel di afó. Por nos a hasi esei ruim van tevoren pa nos por a plania e operashon aki debidamente. Mi kier a gradisí Raad van Bestuur di e HOH, e AZV, tambe AMC i spesialmente Professor Boermeester ku a hasi nos e samenwerking pa nos por a hasi e omgekeerde uitzending kinan posibel na Aruba mes pa nos propio pashènt. De, de ingreep die heeft plaatsgevonden samen met AMC is echt uniek hier op het eiland. Het is de eerste keer dat we deze ingreep hier hebben kunnen laten plaatsvinden. Sowieso zijn dit soort ingrepen komen niet heel veel vaak voor, dus het is ook heel goed om dat door iemand te laten uitvoeren die daar heel erg bekend mee is. Normaal zou deze patiënt, patiënten, terug moeten naar een ander land. Dus eigenlijk niet hier op Aruba geopereerd kunnen worden. En dat zou betekenen dat in dit geval uh, iemand maanden, uh, vaak zelfs bijna een jaar weg kan zijn. Uh, dat is natuurlijk enorm impactvol voor de persoon zelf, maar ook voor de familie en vrienden en alles eromheen. Dus ik ben ontzettend blij dat het ons gelukt is, opnieuw gelukt is om zorg naar Aruba te brengen. Eh, heel veel kennis en kunde naar Aruba te brengen, waardoor we ja, hier weer een uitbreiding van ons palet hebben. Dus ik wil eigenlijk iedereen bedanken die hieraan heeft meegeholpen. De AZV vooral, eh, AMC, eh, maar natuurlijk ook onze chirurgen, want juist door hun kennis en juist door hun ervaring met de samenwerking die ze hebben met nou ja, de chirurgen in Amsterdam, hebben we dit voor elkaar kunnen krijgen. Dus ja, complimenten aan heel ons team. weer een hele mooie stap voor Aruba en voor onze samenleving. Nos semper t'ey. E luna aki Departamento di Asunto Social lo comparti diferente informacion den nan segmento cu ta duna guia. Jesselyn Kelly di das a comenta cu e topico di e luna aki ta criansa comparti. Ademas el a agrega cu das a traha un plan anual 2023 pa asina toca diferente topiconan cu ta hot y varios tips. Luna aki nos tópiko ta kriansa kompartí, co-parenting, ku ta un un palabra moderno pa bisa, pero e ta nos a hasi un evaluashon i nos a traha un jaarplanning, un planning pa ful e aña aki pa toka tópikonan ku ta hòt. entre den nos sekshon ku ta duna guia i sekshon bida i famia ku ta e sekshon di sikólogonan, terapista di pareha, di famia, ortopedagoog etc. A hasi un petishon pa divorsio, ta tópikonan ku nos ta atendé kunele, kriansa kompartí. Tin diferente tipo di topiconan di famia y criansa comparti ta uno cu nos ta sali duna den e siguiente tres lunanan diferente tips con pa yuda bo cu e parti aki. Pasobra hopi biaha muchanan cu ta bin pidi guia of famianan cu ta bin pidi guia vooral ta muchanan cu ta den e fase di divorcio, e fase di con ta bay mee om cu e parti einanan, con pa deal cu nele pa e no influencia e scol, e bida di e mucha, etc. Y p'esey mes nos ta dunando varios informacion over di e topiconan ey e aña aki. Aruba ta conoci pa tin cifranan halto di divorcio y esey ta ta cifranan conoci di matrimonio. Sin laga afo famianan cu ta kibra cu kisas no tabata casa pero cu ta bin separacion y tambe tin su consecuencia pa e mucha. Dus guia ayudo pidi pa guia pa mucha di famianan cu ta cu no ta funciona mas ta hopi pidi cerca nos. Den un otro informe direktor di SVB, Edwin Jacobs ta menshoná ku uitzendbureau ta responsabel pa segurá di e trahadó. Na mes momento señor Jacobs ta laborá ariba un fenómeno ku ta presentá mas i mas dilanti, esta personanan ku ta traha na un sitio na unda no tin permiso pa esaki. E úniko forma ku nos lei ta permití ku trahadó por wòrdu fia, nos pone fia, ta ora bo tin un uitzendbureau. Pues e consultant ta uitzendbureau y ley ta ta regula esey tambe. Na momento cu bo ta traha via un uitzendbureau, e uitzendbureau ta bo dunador di trabou y e tin cu e obligacion di percura pa bo ta segura. Anto eynan tambe kisas ta importante pa e dunador di trabou na unda e ta bay traha por informa bera cu e ta segura pa evita problema y pa bo percura pa cumplimento di ley. Un un punto cu nos ta topa regularmente ta e e fenomeno di trahadornan cu permiso pa traha un caminda y traha otro caminda. Trahadornan cu permiso pa traha na cas ta traha den establecementonan. Esei ta den, pa anos, e ta den un, e ta den violacion di e ley di seguro di malesa. Nos no, ora cu nos constata cu un persona ta trahador na pidi trabou, nos no ta puntra su, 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 su estado legal na Aruba, nos no ta puntra tampoco si e tin permiso of no, y si e permiso ta corecto. Pero si nos ta wak e ta trahador, e trahador mester tin obligacion di worde registra. Solamente si, na momento cu e worde registra cerca nos, i e tin un permiso pa traha na otro kaminda, ora ke bai pidi alargashon na Dimas e ta haya ku problema. I e donadó di trabou ta bai ta bai kit'é fe nos, pero esei tambe nos tin un proseso ke andando pa nos bai atendé ke parti akinan, pasobra e ta trese problema pa e donadó di trabou tòg despues sierto momento. Manera ya ta konosí kaba, Aruba ya pa un tempu kaba alkansá e nivel ekonómiko kompará ku aña 2019. Este aña promé ku e pandemia. Edwin Jacobs di SVB ta menshoná ku e desaroyo ekonómiko aki ta nifiká ku atministrashon pa loke ta trata permisonan ta bai bira un nesesidat pa asina por kumpli ku e demandanan pa trabou na Aruba. Ademas, señor Jacobs ta duna un resúmen ariba e sifranan pa loke ta trata e apsentismo na trabou. E preshon di trabou ta oumentando. Mene por sa nos a alkansá nivel ekonómiko di 2019, segun mi nos a hasta surpas'é. Loke ta nifiká ku nos ta bai bèk na unda nos tabata na 2019. Na 2019 nos tabata un kaminda ku nos no tabatin sufisiente i e próksimo aña nos lo no bai tin sufisiente trahadó lokal pa traha na Aruba. Uno, pa e trahadónan ku ta bai ku penshun mes, pa nos remplasá nan no tin sufisiente trahadó. Di dos, i pa e aktividatnan adishonal ku ta bai bin, nos no tin sufisiente trahadó. So mi ta premirá ku e aña aki padilanti e maneho di atmishon ta bai kuminsá hunga un ròl importante trobe, p'esei nos lo deseá atenshon di parti di gobièrnu pa dje, nos ta pidi esei tambe. Pues mi por imaginá ora bèrdat aña pasá i e último lunanan kinan lo a pidi e trahadónan pa traha èkstra, pero na final di dia mi ta èkspèkt ku gobièrnu ta bai ta regulá esaki mediante su maneho di atmishon ku ku permisonan. Awor, si mi tira un bista riba indikadornan di apsentismo di sektor privá di aña pasá, mi ta mira ku e frekuensia di mèld AO a subi un tiki. Tabata 1.4 na 2021, aña pasa ta 1.6. Loke si mi ta mira ta ku e loke tambe mi ta mira ta ku e persentahe di apsentismo ku tabata 3% na 2021 a baha bai na 2.8%. Pues nan no ta kedando nan ta kedando menos largo AO ku tabata na 2021. Pero no ta no ta no ta kambionan sumamente grandi. Mi tin ku bisa si e bou 3% ta despues di kasi dies aña nos ta mira den sektor privá ta baha bou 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 2.8%. Mi ta kere na momento ku mi menshoná sektor privá lo tin interes tambe pa sektor públiko. Den sektor públiko nos ta mira ku e frekuensia di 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 notifiká AO a subi di 5.5.0 biaha pa aña pa 5.4 biaha y nos ta mira tambe un bahada den e largura di AO. Na 2021 e tabata na 8.1%, ke men di kada shen dia di trabou, 8.1 dia tabata tabata AO y na 2022 el a baha baha te na baha na 7.7.9%. Es un bahada den ambos sector, un bahada den e cantidad di di largura di AO, pero nos ta mira si cu un un aumento den e frecuencia cu ta notifica AO. Y ora nos bolbe Luna Foundation Aruba ta trece dilanti nan preocupacion pa cu cacho di caya. Y den internacional, awe fanaticonan di Star Wars a celebra May the Fourth be with you. Bañun Caminda Telenoticia ta continua aki un rato. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koy loko. Pero mama. Bo ta korda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligencia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e sigurador di entiero cu condicionnan transparente. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6:30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Lift your lashes to the next level. L'Oreal Paris presents new Telescopic Lift Mascara with our first ever double hook brush to get real lift, more volume, up to 5 millimeters more visible length. New Telescopic Lift Mascara by L'Oreal Paris. We're, We're worth, worth it. Continuando cu Telenoticia, den un entrevista cu Zoe Conijn Berkel di Luna Foundation Aruba a elabora riba e ultimo tempo Cuerpo Policial a cuminsa duna boet n'e personanan cu duna e cacho di caya cuminda. Segun su persona e problema no ta esey, sino ta e mal cuidado di cacho. Nos tin nan riba kaya, e problema t'ei, bo no por schuife, bo no por hasi mana bon ta wak, paso awendia ta pió ku nunka. Mi ta komprendé ku hendenan kier kria nan, paso bon por laga nan pa nan kuenta tampoko. Nan ta benta bo baria abou, nan ta drenta, manera ku no kere, nan ta drenta, nan ta mata bo bestia, paso nan tin hamber. E kachónan no a nase riba kaya, ta nos mesun hendenan a tira nan riba kaya. Dus ku otro hende kier yuda nan pa nan no ta sufriendo riba kaya, mi no ta komprondé pa ki e ora ei duna e hendenan ei un but. Bo por papia ku nan, splika nan, si bo ke kria nan, no kria ni dilanti hendenan kas. Bo ta kria nan den mondi, un tiki mas leu, un un lugá unda e kachónan sa, einan nan ta keda, einan nan ta kome. Pero e lei a bin pa stop tur hende ku ta kria kachó, asta ku nos. Nan ta bisa nos si bo ta kria nan ke men nan ta di bo. Ami ta kria mas ku 10,000 kachó. Ta kon nan tur ta di mi? Di Aruba nan ta? No di mi. Nos no kria nan. Nan ta muri riba kaya, nan ta morde hende, nan ta ègt bira un molèster. Nan ta ataká pasobra nan tin hamber. Paki ami no ta komprende paki no laga hende kria nan? Splika nan unda, kon, traha un lugá òf somewhere ku einan bo por duna kuminda. Awendia nan ta hòt hòt, nan ta parti but. Parti but, pero bai òf partiendo but. Paki parti but na esunnan ku ta yudando? Paki no parti but ku esunnan ku ta kousando e problema? Esunnan ku a lòs nan pa nan ta riba kaya, einan nan tin ku kuminsá parti but. Kuminsá na e problema. Na, no e kachónan, na e doñonan iresponsabel. Duna nan but. Dikon anan no ta hañando but? Nos tambe ta hañando yamada. Sí, mi bisiña tin kachó en ta kriando e. Luna Foundation por bin anto tuma nan? Tuma nan hinka nan unda? Nos tin 150 aki riba. Anos no ta Kria, nos no ta tuma kachó fo'i riba kaya, nos ta kita kachó fo'i doño ku a wòrdu maltratá. Pero dikon anan no ta hañando e but? Si pul, pul, e no ta ku nan no sa, nan sa. Bo bai un lugá, bo wak ku hende ta maltratando nan bestia. Bo ta kita e maskota fo'i nan. Parti but e ora ei, no duna un waarschuwing. Waarschuwing pa kiko? Dikon bo no ta duna esunnan riba kaya, bo no ta papia ku nan en bes di parti? E doñonan iresponsabel eseinan bo tin ku duna e but. I pisa. No no but suave, no. Pa nan sa loke bo ta hasiendo no ta oke. Ku òf kambia e lei òf versupel'e. Bo no por straf esunnan ku ta purba di yuda. Bo tin ku straf esunnan ku ta e kousante di e problema. Dus shift e e e view. Parti but na e doñonan iresponsabel, no na e ciudadanonan cu kier yuda nos mascotanan cu ta sufriendo riba caya. E no ta make sense. Ki ehempel nos ta pa nos yunan si bo ta wak un cacho muriendo di hamber riba caya y bo ta draai bo cabes bo ta bo ta dun'e ni un tiki awa ni un tiki cuminda? Of bo ta yama nan y nan ta bay cune mate? Ki voorbeeld, ki role model nos ta? Unda nos iso ta bay asina? Parti but pa esunnan cu ta e causante di e problema. I den nos segmento internashonal, Kas Blanko a anunsiá restrikshonnan den e frontera ku Meksiko, komo tambe apertura di vários sentronan di migrantenan di Latinoamérika na Kolombia i Guatemala. Ademas, embahador di Merka na Nicaragua, Kevin Sullivan, lo bandoná e pais den e próksimo dianan. Ademas, Rusia ta akusá Ukraina pa atake di dronesnan kontra Kremlin, unda ku e obhetivo tabata pa mata presidente Vladimir Putin. I awe, 4 di mei, fanátikonan di Star Wars ta selebrá May the Fourth ku un videogame ku ta kontinuá ku aventuranan di e Jedi kontra e Galactic Empire. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. En Colombia y Guatemala serán establecidos los primeros centros regionales de Estados Unidos para procesar migrantes. Así lo anunció este jueves el secretario de Estado Anthony Blinken. Estos centros mejorarán el acceso de las personas calificadas al procesamiento acelerado de reasentamiento de refugiados, la reunificación familiar y las vías laborales en Estados Unidos. También serán un punto para que sean referidos a las vías legales, así como para la protección humanitaria de los refugiados en otros países como Canadá y España. Washington busca trabajar en estos centros con la Agencia de Refugiados de Naciones Unidas y la Organización Mundial para Migración, para procesar entre 5.000 y 6.000 migrantes cada mes, según indicó el secretario de Seguridad Nacional Alejandro Mayorkas. Al mismo tiempo, el responsable de la política migratoria de la administración Biden delineó los nuevos procedimientos en la frontera a partir del 11 de mayo, cuando el título 42 será sustituido por el título 8. Bajo esa regla, los cruces irregulares en la frontera serán penalizados no solo con deportación inmediata. Una persona que es expulsada está sujeta a una prohibición de admisión a Estados Unidos por al menos 5 años y puede enfrentar un proceso penal por cualquier intento posterior de cruzar la frontera ilegalmente. Según el Departamento de Seguridad Nacional, estas personas tampoco podrán optar a asilo y otras vías legales. La Casa Blanca también anunció la expansión del programa de reunificación familiar para colombianos, salvadoreños y guatemaltecos. En el caso de los venezolanos, cubanos, nicaragüenses y haitianos, seguirán siendo elegibles para migrar de manera legal a través del programa de patrocinio mejor conocido como Parol Humanitario, pero fueron advertidos. Hemos dejado claro que quienes llegan a nuestra frontera sur no son elegibles para el proceso de parol. Estamos anunciando hoy que la inegibilidad ahora se extenderá a las personas que viajen por mar y sean interceptadas tratando de llegar a nuestras fronteras marítimas. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Rusia acusó este miércoles a Ucrania de lanzar un ataque nocturno con aviones no tripulados contra el Kremlin, con el objetivo de asesinar al presidente Vladimir Putin, aunque Ucrania negó rotundamente cualquier participación. Moscú dijo que los servicios de seguridad rusos han derribado dos drones y que Putin no estaba en el complejo en ese momento. Consideramos estas acciones como un acto terrorista planificado y un atentado contra el presidente, llevado a cabo en la víspera del Día de la Victoria, el desfile del 9 de mayo. La parte rusa se reserva el derecho de tomar medidas de represalia donde y cuando crea conveniente. Las agencias de inteligencia de Estados Unidos intentan determinar qué sucedió realmente, pero ya en el pasado señalaron que Moscú habría podido realizar operaciones de falsa bandera para justificar una escalada del conflicto. Tomaría cualquier cosa que saliera del Kremlin con un salero muy grande. Entonces veamos, veremos cuáles son los hechos. Kiev dijo que definitivamente no tiene nada que ver con los ataques y sugirió que Rusia usaría ahora el reclamo para lanzar una provocación terrorista a gran escala contra Ucrania en los próximos días. We don't attack Putin. No atacamos a Putin ni a Moscú. Luchamos en nuestro territorio. Estamos defendiendo nuestros pueblos y ciudades. No tenemos suficientes armas para esto. La Casa Blanca el miércoles reaccionó a este ataque, diciendo que no quiere especular. Desde el comienzo de este conflicto, Estados Unidos ciertamente no está alentando o habilitando a Ucrania para atacar más allá de sus fronteras. Hemos sido muy claros desde aquí sobre eso. Por ahora, dijeron funcionarios del Pentágono, Estados Unidos no recibió una advertencia previa de este supuesto ataque con drones en el Kremlin. Ucrania, que se espera que pronto lance una contraofensiva en un intento por recuperar el territorio ocupado, por lo general ha siempre mantenido en gran medida una política de ambigüedad deliberada sobre si ha desempeñado un papel en los ataques dentro de Rusia en los meses pasados. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. A partir del próximo 19 de mayo, Estados Unidos dejará de tener embajador en Nicaragua, ya que el titular actual Kevin Sullivan regresará a su país tras concluir su misión por más de cuatro años. En su cuenta de Twitter, el subsecretario de Estado para Asuntos del Hemisferio Occidental, Brian Niccol, informó que la única representación que tendrán es un encargado de negocios. Gracias, embajador Sullivan, por su liderazgo inquebrantable en Nicaragua y bienvenido a Kevin O'Reilly, quien se desempeñará como encargado de negocios a partir de junio. Seguimos apoyando las aspiraciones de los nicaragüenses por un futuro mejor. Estados Unidos había nombrado a Hugo Rodríguez como embajador en Managua, pero el gobierno de Daniel Ortega retiró el beneplácito. Algunos analistas consideran que esta decisión complica la relación bilateral. Sin embargo, opositores consideran que Estados Unidos podría estar trabajando en una nueva estrategia junto a la Unión Europea, a cuyo embajador también se le retiró el beneplácito. Las relaciones entre Nicaragua y Estados Unidos han estado marcadas en los últimos cinco años por las sanciones a funcionarios nicaragüenses, acusados de violaciones a los derechos humanos y corrupción. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. You were only a child when they sent you off to war. Now look at you. The weight of a galaxy on your shoulders. The adventures of Jedi Knight Cal Kestis and his droid sidekick BD 1 continue in Star Wars Jedi Survivor. Didn't I tell you to be more careful about who you scan? Star Wars Jedi Survivor is the tale, the ongoing tale of the adventures of Cal Kestis, who was introduced in Star Wars Jedi Fallen Order. He was a young man starting to understand that he has force powers and he becomes a Jedi. But in Survivor, he sort of assumes the responsibilities of the Jedi and he's trying to find more allies for the Republic battle against the Empire. Hope may feel beyond our grasp. But I think we finally found somewhere the Empire can't reach us. And what's beautiful about this game is that it really ties together a lot of history around the Force and around Jedi. Uh, the, the Jedi Order and the philosophies of the Jedi. And I don't want to spoil anything, but it is a really cool connect the dots adventure with fantastic action. After all we've done, the Empire's only grown stronger. And if you're a Star Wars nut like myself, you are in heaven with this game. It's absolutely wonderful. Telenoticia, mi ta Fabiana Angela Hernandez. Esaki ta tur pa Telenoticia. Awe nochi. Pasa un feliz anochi, te despues.